Hoj, tire on xiras Rosa zu arg. Immer nur gleiche Aufnahmesession, mehr oder weniger. Aber is ja wurscht. Hauptsach, mir hammer im Game. Mir holen jetzt mal unsere zwei Untenbleiber. Und was mir nebenbei auch noch gleich deren is, Ding, Fasern zum Sammeln, weil die braucht ma unbedingt für unsere Spikes, weil sonst gibt's keine Spikes mehr bei uns und dann kommen wieder lauter Viecher ein und dann hammer wieder Tod und dann, ja, nicht so geil. Ich hoff mal, dass unsere Viecher da noch irgendwo sind. Weil ich weiß das gar nicht mehr genau, wo die sind. Machen wir gleich. Müssten, wenn dann, gekillt worden sein. Oder irgendwo da rumhängen. Da hinten vielleicht. Da oder irgendwo. Ich denk, die sind da vielleicht. Anscheinend doch nicht. Da müssen wir mal unbedingt Levelaufstieg bei ihr. Oder bei ihm. Bei ihr. Da, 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 da. Macht man Gewicht oder macht man was anderes? Macht man Nahkampfschaden. Kann nicht schaden. So. Da bist. Einen haben wir schon mal gefunden. Wo ist denn der andere, sag mal, diesmal? Ah, weil wir Schnee haben. Das ist das Problem. Wird denn der andere wieder sein? Weiß nicht. Da muss noch ein zweiter sein. Ah, da. Ja, ein bisschen Fasern sammeln da. Fasern, Fasern, ja, wir brauchen mal Fasern. Müssen wir mindestens so 500, 600 sammeln. Weil sonst, da die. Spooky Nummer 2 fehlt auf alle Fälle noch. Ich weiß nicht, wo die ist. Was ist denn los? Ich weiß nicht. Wir haben die letzten Mal losgelassen, aber noch jetzt ist da einfach nicht weitergekommen hat's. Mein Gott, hey. Oh, da haben wir schon 200 Fasern, ey. Das. Fasern sammeln, Fasern sammeln. Vielleicht muss ich mir einfach diesen Tee stellen, dass wir mehr Fasern kriegen. Aber ist ja wurscht, da müssen wir da mal so was machen. Hallo? Oh, das sind noch zwei. Aber irgendwo muss die andere noch sein. Schauen wir jetzt gleich nochmal. Kim. Irgendwo muss ja der noch sein, der andere. Da noch. So. 104 Fasern. Schauen wir mal. Wie schaut's aus? Haben wir schon wieder 200, da haben wir schon wieder 200. Jetzt sind wir bei knapp 500. Jetzt hab ich einfach mal ein bissel. Vielleicht finden wir nebenbei den anderen mal. Da am liebsten mal da hinten schauen. Ja, aber dann ganz komisch, haben wir das letzte Mal zurückgelaufen. Ja. Ja. Ah, da. So. Was ist denn da? Ah, nix, okay. Ist bloß ein Blatt. 34, oh, jetzt schon wieder bei 200. Jawohl. So, jetzt sind wir wieder. Eigentlich haben wir eh schon wieder bei über dem, was wir wollten. 2, 4, 6, 8. Die müssen wir noch mitnehmen. So, jetzt schauen wir mal, wo der andere ist. Der muss da auch noch irgendwo sein. Der muss noch, dass der eventuell irgendwo da hinten ist. Was bist denn du jetzt? Ich bin so ein Scheißviech. Ich glaub schon, ob da mein Dino irgendwo ist. Mein Gott. Ja, da ist mir schon klar, dass das Viech da. Hallo? Ja, ist die Narkobärenke. Da bin ich ziemlich egal, wenn du das nimmst. Kommst du? Ja, gut. Dann können wir jetzt auch. So, wir haben wieder da. Hallo. Mein Gott. Mein Gott. Ich weiß net, wie ma des Viech irgendwo stellen kann, wenn ich net mal dort steh. Geht's jetzt endlich wieder? Oder macht's jetzt wieder kemmer? Gut, is endlich weg. Was? Mein Gott, hey. Was tust denn? Jetzt kemmt's. Ah, Gott sei Dank. Des hab ich schun gemeint, hey. So, wenigstens hammer oan vun unsere zwo do wieder. Alle anhalten. Jawohl. Gut. So, do kemmt jetzt mal mit do umme. Müssen mer do immer her. Ja, wie des? Do müssen mer herdrucken. Ah ja. Des Fleisch is ready. Des Ding mal raus. Dip, dip. Do hie. Dip, dip. Do eini. Do. Des. Des müssen mer ausladen. So viel kenne mer gar net mache, gell? Dun mer oans aus, oder? Dun mer nur oans eini. Was is denn des? Na, guck, Bärensamen. Interessant, die hab ich noch gar net gehat. Die, des mer jetzt aa haben. Die do eini. Wie viel Platz hammer noch? 45, ja, okay. Des, des, des. Des, des. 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 Des net. Des dun mer auße, des dun mer auße. Des kenne mer do immer eini do. Des lasst mer jetzt aa mal schnell rein, des dun mer auße. Jawohl. Gut, dann do. Des, des, des. Ja, is mer schun klar, dass ich Ding bin. Hä? Mei, ich war jetzt wieder. Wie? Hast wieder nix dabei, was? Immer des Gleiche. Selbst wenn ich die trag, bin ich net überlastet. Des is schun des Allergeile. Herstellung. 13 kenne mer bloß herstellen. Ah, wege bei die Ding. Aber dann hammer jetzt wenigstens e bissel Fasern dann. Mer brauchen mal en Kristall, dat mer mal brauchen. Ich weiß aber net, wo's die gibt. Des war eigentlich echt was Cooles gewesen, wenn mer so Kristall mal gefunden hätten. So. Kenne mer uns eh noch net bewegen. Schau mal, sexy. Schaut's eigentlich aus? Gewicht, ich muss ja schun wieder gehen kenne. Des schaut e bissel affig aus, ja. Schaut's do aus? Ja, schun wieder. Erhöht des. Des wird ja. Do, do. Is der mal weiter eini. Ja, des net. Des da. Hammer fertig. Gut, dann laden mer den Rest jetzt wieder aus. Dem jetzt alles do eina. Des da eini. Hä, was hab ich jetzt? Des versteh ich jetzt net. Ach, weil ich hab ko Holz mehr. Deswegen. Des Holz hat net gereicht. Ach du Kacke. Ich denk, des Holz, des langt leicht. Des tun mer eini. Des hab ich wieder extra dort. Ey, mehr, immer mehr zum Eiramme als wie was mer deren. Dän mer dann do anfange, oder? Oder fange mer. Ja, dän mer do weiter. Ja, do misse mer noch was trinke gehn. Acht is die Zahl, die wir wollen. Acht. Acht. Nummer 8 wieder. Ah ja, do misse mer weiter mal. Ach, wie viel hammer denn überhaupt noch? Ach, 11. Oder ich hab mich verlesen, des kann natürlich aa sei. Ich hoff jetzt mal net. Ich hoff, dass die jetzt einmal genug helfen vorzeitig mal. Do gern mal so noch eins hisetzen. Is okay, gell? Do noch eins hi. Ja. So, was brauchen wir jetzt für ein Dino-Tor? Jetzt die nächste Frage. Dino-Tor war jetzt die nächste Ding. Faserstein. Oh, 280 Holz. Ja, okay. Des mache mer noch nächstes Mal. Also, wenn's eich gefallen hat, lasst ein Abo da. Mir sehn uns dann am Dienstag wieder bei Ark. Also, ich wünsch eich noch e schöne Woch. Also, hawideri.